Hello, assalamu alaikum. Ibá óiye de somazor elómor video, Rohingya hotár mazé Catholic Charities Milwaukee ye banaiyé de. Aijja añí onoráre bicí zoruri hotá ekkán hoiyúm, yián óiye de high blood pressure hotá. Toi ehón high blood pressure hotá zanibálla loure de, high blood pressure hoóde loure de. Loure de biyaram yiánor babote zanibálla bicí zoruri, zodi onorá zodi sehet bála tákito mone hoilé. Aijja añára onoráre loure de babote hoi daháiyum, baade ín noóibálla hondilla gorá foribó, óile yó hondilla aró bicí noóibálla gorá foribó de ín hoi daháiyum. Loure de biyaram hoóde ki? Zodi manúic ezonore loure de biyaram asé, ba lourer endilla hoilé, yiánor mani óiye de, ítarar amgordaye, toi amgordattú lou neeli de, lou ín gaa gaa gura nelai de de sáfe, toi amgordaye bicí goríyere ham gorá fore, lou ínore gaa gaa gura di faraibálla. Toi endilla amgordaye bicí goríyere ham gorá foille, ere bout kissú sehetor mamala ókkol ó. Toi mamala ín ki? Zodi ínore no saiyére rakí felaile, toi deri gorí zodi loure de biyaram ibá táke hoilé, onor amgorda heart asé de heart ore hóraf gorí felaibó, gaa gaa gura sehet hóraf ói zaiboi. Ín heart or mazé biyaram óibálla yó, loure de biyaram asé de ítaraye heart or biyaram óibálla bicí, ítarattú bicí ói fare. Baade onorá bicí sá, bicí óran lagibó, át theng moribó, gom no lagibó, endilla jinis ókkol ó. Toi onoráttu loure de biyaram asé de yián hondilla hoi faribó? Toi onoráttu loure de biyaram asé de nái yián hoi faribálla bicí asán goríyere sai fare. Toi ere blood pressure mani lou hoddúr asé, hoddúr uiththé yián mafe de, ei jinis ibá endilla uggúa berai de de ibá onorá átor mazé ítara berai dibó, berai diba de aste, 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 aste boiyar loiyére ibá ki ói za, bicí tight ói zaiboi. Tight ói zaile mottor toi ehón añára amgorda mazé hondilla lore ín ítaraye bafe, ítaraye mafe ínore. Toi mesal hoilé zodi lombor 120, uoror lou 120, nisor lou 80 hoilé ibá óiye de bicí gom, ínottú baró bicí faiye hoilé onoráttu loure de biyaram óiye de. Toi onorá zodi otóba onorár góror guccí diya honíkkattú zodi loure de biyaram asé endilla mikká lagilé onorá family doctor, primary doctor loiyére hotá hoi faribá. Toi maincé hoilé, "Ó, añáttu endilla goddon asé, siyate endilla óiye de, yiánolla dabai ín háiye de bicí gom óiye," hoiyére ítara dabai ínore endilla goríyere no háiyo. Zodi onoráttu ítara dilla oinno loure de maincé asé de endilla tákile yó ítara dabai ín no háiyo, onorá nize baze doctor loiyére hotá hoiyére, ítara doctore onoráre ki dabai diye ínore háiyo. Toi tuáñra hondilla blood pressure loure de biyaram óile noóibálla hondilla gorá foribó, otóba óile bicí noóibálla hondilla gorá foribó. Hodún hána ókkole louore bicí uri zagói. Hodún hána háile lou bicí uri zagói. Hondilla hána hoilé bicí nun, nun bicí de de endilla hána, otóba exercise no goríyere bicí deri gorí boi táke, gúmzai táke, endilla manúic ókkolottu endilla loure de biyaram ókkol bicí ó, bicí uri lou. Hodún thaimor mazé toi badda dabittu zodi tákile toi ar fuain suain gínottu yó endilla ó de, ene yó asé. Toi loure de biyaram ibáre noóibálla otóba óile yó bicí noóibálla onoráttu cúndor gorí sehetor bála, sehetor loilla bála hána ókkol há foribó. Mesal hoilé mani gulagala bicí gorí há foribó, hák kusu bicí gorí há foribó, baade whole grains, whole grains hoóde bicí gom, soil, ín tin jinis ín há foribó, bicí nuna jinis, telot diya, tel bicí goríyere randi de, endilla hána ókkol no há foribó. Toi bicí, bicí, ki hoó, exercise gorá foribó. Exercise goijjó, toi exercise mani onorá gaare bicí goríyere lora foribó. Toi fottí din kini kini añáre de ín uddúa onorá sehetolla bicí bála. Arekkán óiye de uzon homai fela foribó. Zodi endilla zodi ódde hoilé 100 pound anik homai fela, homai faille toi onorár bicí sehet bicí bála ói zaibó, yián dekíba. Arekkán óiye de sinta no goijjó. Toi dilore cánti raikkó, bicí sinta no goijjó. Sintaye onorár blood pressure óile ínore mani bicí ói zagói fare. Toi onoráttu zodi high blood pressure loure de biyaram tákile ki gorá foribó? Zodi onoráre loure de biyaram asé endilla hoile onora sinta no goijjo. Daktor ókkole modot gori faribo, itara onorare, onora am gurda cúndor goriyere ham goribálla dabai dibo. Toi onorattu daktoror hotá funiyere, daktore dabai hondilla háido hoiye, endilla goriyere há foribo. Beci cukuriya, aijja añára video ibare saiyó de etolla. Meherbani goriyere monot raikko, añára zun háin, añárar sehet óiye de añárar átor maze. Beci cukuriya, assalamu alaikum. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreter today. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools for providing interpretation. This video was made possible by the generous support of our grant funders.